Igad. Igad yettalin takessart. Igad yessuturen ayen sɛan. Igad yeṭṭfen aḍar ɣilen d aẓar. Igad ur nferreq gar yixfawen d waxfiwen. Igad ur nferreq gar iferrawen d wafriwen. Igad ur nferreq gar wawal d tili-s. Igad ur nferreq gar wawal d umeslay. Igad yetturar wawal. Igad yegganen ɣef wawal. Igad yettqirri wawal. Igad ɣ-irran awal d arawal. Igad mu yettadded wawal. Igad ur nferreq gar waman d wacan. Igad ur nferreq gar tussna d tmussni. Igad ur nferreq gar yiles d yiɣes. Igad yebɣan ad rnun mebla ma nnuɣen. Igad yerɣan ttiɣilen ɣran. Igad yettarran timerɣiwin ɣilen d timeɣriwin. Igad yekkaten izan s rrṣaṣ. Igad yettrugzin anda ur llin. Igad yettṣeḍḥin leḥya n temcict. Igad yettazzalen tazzla n yiẓdi. Igad tt-yettazun ar iri ttaǧǧan-tt. Igad d-izegwiren leɛza n mejḥiḥ. Igad itekksen asennan s wayeḍ. Igad yettnadin iɣessan di taḍuṭ. Igad yettnadin zerriɛa n ticcert. Igad yettnadin tiyitar n wemger. Igad yettnadin iz amellal. Igad yessewwayen imeṭṭawen. Igad yeẓẓaden amessas. Igad d-yesskayen aɣref-nni i wayeḍ. Igad ixeddmen ayla n medden ttaǧǧan ayla-nsen. Igad ɣ-irran asnulfu d asɣunfu. Igad yessaramen ad yafeg uyaziḍ. Igad mu yetti yefker deg wallaɣ-nsen. Igad ur iferrun yili nutni bɣan ad ssefrun. Igad ur d-ntekki nnig usefru-nsen. Igad yebɣan ad rekben izem s westeḥqer. Igad irennun lemleḥ i uqeddid. Igad iteffẓen aman. Igad ikessen sḥaḥayen. Igad yekkaten aɣyul ttdarin wayeḍ. Igad s-yeqqaren ikennu-d ay adrar ɣur-i. Igad iḥemmlen times kerhen abbus. Igad la yettfannuten ad ssakayen. Igad d-ibeddun lebni s iwsawen. Igad yettaɣen laxert s berru. Igad yettweṣṣin alɣem ɣef ṣṣber. Igad mi ten-iwet wugur beddlen abrid. Igad yettmettaten am taret. Igad iteddun d ṣṣef. Igad ur nessin ad d-inin ala. Igad yessififen aḍu. Igad ɣef ttḍebbiren iẓuḍaḍ. Igad yesɛan ṭṭbiɛa n yizi. Igad yesɛan ṭṭbiɛa n tbenferriwt. Igad yesɛan tasa n yefker. Igad ihuz yisni. Igad tt-ittcuffun seg yic. Igad yecban tawest n walim. Igad berra d agrur daxel d atrur. Igad iḍallen i weḥriq. Igad ileddin imi-nsen amgun di waḍu. Igad itetten isennanen s yimi n medden. Igad yettufen mebla aduf. Igad yecban idammen deg imi. Igad mu tewwet tuccent di ṛṛay-nsen. Igad yettuɣalen ɣer deffir am ḍar n yefker. Igad yettcuddun aḍu ɣer tagut. Igad yekkaten abeḥri s tiqqar. Igad iheddren s lemtul i weɣyul. Igad yezwaren di tikli qbel amured. Igad yettɛeddin di tzuliɣt. Igad ɛerken mrukti. Igad yettnadin iẓuran n tagut. Igad yekkaten lqaɛa zeglen-tt. Igad ur nettarra aḍar. Igad yekkat wugur di tsawent. Igad yefkan tamurt i ẓraẓer. Igad yefkan tamurt i rrmel. Igad yettinigen akken ad ɛzizen. Igad d-iɛeḍs yihwah. Igad ur neẓri d akken lḥiǧab n tmeṭṭut d leḥya-s. Igad ur neẓri d akken winna terna tnefsit ul-is deg tẓallit. Igad ɣ-irran ddin d amqennin. Igad ɣ-irran tineslemt d tineclemt. Igad yeqqlen d iẓelmaḍen. Igad yettrajun iḍelli. Igad ɣ-issalin tisiwa. Igad yekkat waḍu ttarran ttaṛ deg tizana. Igad yewwi wasif ɣef sawen. Igad d-issukkusen lɛib i tmellalt. Igad s-ittaken ddeq am ṭejjaq. Igad terhen ddunit. Igad iɣunza lewqam. Igad yecban amegrar yiger. Igad itgen asigna d lɛalima. Igad yettsuḍun d uḥeddad. Igad nɣan lexruq. Igad inɣa buɣebni. Igad tt-ittaken seg ufus-nsen teɛmer. igad yeẓẓiẓinen ar yiɣed, igad yebɣan ad rnun medden yili nutni iman-nsen yerna-ten, igad itgen lɛid i yimcac, igad yettruẓun iberḍ i wecmux, igad iɣellin ttuɣalen ar din, igad s-iqqaren i tcemmaɛt pfuh, tuɣal-d trisiti, igad izeggren ddunit d azgar, igad d-inefqen i ugezzar, igad icennun i uɛeẓẓug, igad yettmetran lḥeqq-nsen, igad ur neẓri d akken d ulac i d-yeǧǧan yella, igad yekkaten tafawet i tidet, igad s-iqqaren nessen kulci, igad s-iqqaren d ibawen i wag ttewwan, igad yettrajun deg iniɣman ad d-brun i lmerqa, igad d-yettaṭṭafen ṣṣwab i Rebbi, igad yettaḍsan taḍsa n buzelluf, igad s-iqqaren i tzizwit merde, igad k-iqqaren akken nessen taqbaylit, igad k-iqqaren anef d aḍu, igad s-iqqaren ajdid ar d iqdim, igad ikeččmen gar teqbaylit d tnuḍin-is, igad yettasmen seg widen ifen, igad s-iqqaren i ubeḥri tayri, igad yettɛaraḍen ad rren lɛewj i umger, igad s-iqqaren i ufrux susem, igad yettewten ɣef tezdeg armi ɛla ḥal ad ssirden aman, igad yettawi Rebbi d yifri, igad yecban lewjeh ad yenɣ ad iwajeh, igad yettiɣilen tettfat lmut, igad yecban tiberdeffelt ur yettuɣal yinsel-nsen ɣer daxel, igad d-icban deg ujeḥmum d-ikeččfen deg watmaten-is, igad s-iqqaren akken s-iqqar uẓerẓur ččaw tsaw, igad d-icban deg zirdiyawen anda yella yiwen llan akk din, igad yesseglafen d yiḍan, igad ineddin tiqerracin i yizan, igad yettrebbin tamart, claɣem, aɛebbuḍ, tassemt, ar dderya xḍan, igad yekkaten di temẓi amzun mačči ssin ay d-kkan, iḥeqren temɣer amzun mačči ɣer din ay teddun, igad itettun ansi d-kkan, igad tellsen am wulli, igad d-yuɣen aẓar si teryel, igad d-izeggen i tiɣilt s wudem, igad yettaken abbu i waḍu, igad ibeddlen adrum s weɣrum, igad s-iqqaren mi tefra neẓḍem, igad s-iqqaren ur ḥemmleɣ gma, ur ḥemmleɣ wi t-ikkaten, igad yeskawen tagut i waḍu, igad teksa deɛwessu, igad teḥqer tiṭ-nsen, igad ixezznen tamussni, igad iwalan akin i udayni, igad yekkaten tagmat, ttdarin tayemmat, igad s-yettaken amezzir i nnmir, igad, igad, ey mazal, ar yiwwas ad s-d-nkemmel.